Nos promé mandatario a indiká ku seis grupo di nos komunidat lo konosé un oumento salarial per 1 yüli, pero tin hopi di e doelgroepennan òf e gruponan ku ta aparesé akinan kaminda ku mi a pidié pa mi por haña un splikashon al respekto. Por ehèmpel, e ta indiká ku esnan ku ta traha den mundu di enseñansa tambe lo bai konosé un kresementu parsial, mane bo sa, Brian, 6% lo keda pagá desde 1 di yüli i 1 yanüari, 1 di yanüari 2025, e otro 5,7 lo ser pagá. Pero mi pregunta òf e parti interogativo ku no ta kla pa mi ta si esaki tambe ta aplikabel tambe pa esnan e werkstersnan i tambe pa esnan ku ta hasi trabou administrativo den skol, pa lokual ta trata e empleadonan di fundashonnan, promé minister a indiká klaramente ku p'e aña aki pais Aruba a pone un kálkulo di 2,808 mion pa asina e fundashonnan aki por bin na remarke pa hasi un petishon pa wak si nan petishon ta keda aprobá. A base di esaki, mi a hasi e minister e siguiente preguntanan: si e fundashonnan aki, imaginá si e fundashon ta dependé 100% for di supsidio di gobièrnu pa e por operá, kon faktibel esaki lo ta? Pa lokual ku ta otro aña kaminda nan mes ku bai suprimí e 5,7%, paso minister presidente a bisa kla i raspá ku per 1 yanüari 2025 kada un di fundashonnan mester perkurá pa paga nan empleado e oumento di indeksashon. Pero e no ta lógiko, toch? Dus minister òf gobièrnu di Aruba mester wak tambe kiko ta faktibilidat ku tin, por ehèmpel, un Saba. Ban ku un Saba. Kaminda ku Saba práktikamente ta 100% e ta dependé riba e supsidio di gobièrnu di pais Aruba pa asina e por ehekutá, hasi un tarea ku eigenlijk ta un responsabilidat di gobièrnu. For di unda e 5,7 aki tin ku bai sali? Nan lo bai oumentá lokual ta supsidio pa ku e fundashon aki, for di unda? Pasobra e ora ei bo ta keda ku diskrepansia. Pasobra awor aki bo ta duna nan 6%, kisas aki ta mará inisiando e proseso pa bai kuminsá kore e kampaña. Mesun kos tambe ta papia di otro grupo di handicap, esnan ku tin un òf otro limitashon, m'a puntra minister si e por splika den detaye kuantu nan ta hayando na momento aki i kon hopi nan lo konosé un kresementu, un oumento. Paso bo por trese algu mas kla ku nan ta bai risibí mas plaka entrante 1 di yüli, pero si bo no por spesifiká, e ora e personanan ku ta kai den gruponan aki ta keda den un insertidumbre. Dus